Bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang. Hiam drơi jan Ơi Adai tŭ hrŏm bit. Abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta. Lĕ mĭ prŏng mĭ neh. Sui laih ayŏng adơi ƀôn sang, hmâo thơ đĭ, hmâo mơtiah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang, hmâo tơlơi gun, gun tak ayŏng adơi ƀôn sang, lu bruă tơlơi mai mŏk ñu hơ, đa tơlơi Yuan lĕ hơ ta riam ayŏng adơi ƀôn sang. Mkra. Mkra anŭn jing tơlơi ñu hmâo sui hrơi, yua kơ ñu ka ƀu phai dơ̆ng. Tơm hrơi ayŏng adơi ƀôn sang. Rơngot mơ̆ kơ plơi pla kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta. Tơdah đa lĕ, tơlơi mơthơr đĭ anŭn đa hmâo tơlơi ayŏng adơi čang mơ̆ yơh, tơlơi đa ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi, tơm tơlơi ană čơreh ƀe ta anŭn tơlơi mơthơr mơtiah đĭ anŭn tơlơi Yuan ngă, tơlơi tlih tlan tơjuă čŏng piêng kơ đa ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ tơlơi anŭn yơh tơlơi ta hmâo mơthơr đĭ, ta hmâo mơtiah đĭ. Tơdah lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Tơdah tơ hmâo Yuan anŭn, ƀu djơ̆ ta dŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ hmâo Yuan anŭn, tơlơi lĕ ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ngă hmam dih, tơdah ih đĭ dih, tơdah ih ngă djŏp mơnơ̆ng ta. Tơ hmâo pô kŏng khă yơh, tơ hmâo pô čŏng piêng, tơ hmâo pô mă krư̆ ih ayŏng adơi ƀôn sang. Trừ mă đơ sĭt ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu hmâo tơlơi, tơdah lĕ pơdjai mơnuih, tơdah čŏng piêng arăng, arăng pơnuh, đưm đă, đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng pơnuh lĕ anŭn ƀĕ mă ba ngăn, ba ênua. Tơm anŭn đôč ayŏng adơi ƀôn sang, ta tơ hmâo tơm krư̆ ôh. Tơdah lĕ mơnuih ƀu thâo hluh, ƀu thâo mĭn, tơdah lĕ teo ngă kơ ƀôn sang, lơham đăn arăng pơnuh hơi anŭn, phă ƀăng keo arăng pơnuh. Tơlơi đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ hmâo rai Yuan nao anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ tơjai rai Yuan trôn nao pơ ta dih anai ngă. Ngă hmâo sang krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn ñu ngă hăng črâo gun ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pơdjai ih. Lĕ anŭn ih ngă hmam dih ñu mă krư̆ ih ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đĭ dih amăng klông lian ñu thu ih phak prăk ih. Ih ƀuh yơh tơlơi Yuan ngă. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ, ñu mơthơr lĕ, tơdah ñu lĕ rai, yua kơ ƀai, yua kơ pô anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ kơ thằng anŭn, ñu lĕ không biết chữ mà còn đi lên truyền hình. Đi lên truyền hình á, ta đi lên truyền hình, tơ hmâo dŏp yơh ñu hơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ hmâo hrip drah yơh ta Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ hmâo kăp mă Yuan tơlơi kăp mă Jrai ta, hrup hăng Yuan ngă, kơ anŭn, kơ ană čơreh ƀe ta anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơnuih yơh kâo ƀu thâo hră ayŏng adơi ƀôn sang, samơ̆ tơ hmâo ngă kơ mơnuih ôh, tơ hmâo mă krư̆ ană plơi pla ôh, tơ hmâo kơtư̆ juă ană plơi pla ngă pơk sang ôh. Pơ ñu lĕ thâo, lĕ đại học lĕ. Ñu lĕ lớp 12 ñu lĕ. Tơm ñu kơtư̆ juă ta, čăm piêng ta, krư̆ kơđăl ta. Djai met wa khŏm tuan ta ƀing thâo tui kơnuk kơna. Thâo pơhiăp Ơi Adai. Thâo kơđi tơlơi. Thâo djă bruă lŏn ala lŏn čar, thâo pơtô blang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ih ƀuh hlơi nao. Anai yơh, ñu nao trôn nao pơ ta lĕ, ñu lĕ ta lĕ. Chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh. Ih ƀuh mơ̆ tơm čô čơreh ƀe ta hmâo nao pơ sang Yuan, tơdah chia rẽ ñu hơi puai, ñu hơi lĕ ƀai anai, lĕ ƀai adih. Tơdah wơ̆t kơ mơi yơh ană čơreh ƀe ta, wơ̆t kơ mơi ăn sem. Mơi kâo mơi yơh mơi, yơh kâo nao mơ̆ mơ̆ ană plơi pla ƀôn sang ta, tơdah ƀôn tring ta, ƀôn tu, ƀôn tlang, tơdah ƀôn ê, ƀôn yŭ, ƀôn pôk, ƀôn pan, ƀôn teng, ƀôn tuat, ƀôn nu adih. Ih ƀuh mơ̆ tơ hmâo, mơtô ta lĕ yơh kâo lĕ, ta mơ̆ ƀôn anai, ta ngă ƀôn adih, anăm chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh. Ih ƀuh mơ̆ tơm ană čơreh ƀe ta mơ̆ lĕ, mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnơ̆ng kơ Yuan yơh nao pơm čôt, kơnơ̆ng kơ Yuan yơh nao pơm čao, kơnơ̆ng kơ Yuan yơh nao pơrai ta, kơnơ̆ng kơ Yuan yơh nao pơdjai ta, kơnơ̆ng kơ Yuan yơh nao phă lŏn mă ih juh ta, kơnơ̆ng kơ Yuan yơh mă krư̆ ană plơi pla ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơi, tơl juă tơl kơsem. Anai abih bang bruă met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Đa hmâo lĕ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ta đaŏ Ơi Adai. Ƀu hmâo pô čăk eo lĕ lŏn anai lŏn anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ rai Yuan trôn lŏn anai yơh. Ñu kơ chia rẽ. Ñu kơ nao čăk eo. Ih ƀuh tơlơi đaŏ lĕ. Tơtăm nao čăk eo lĕ, mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ. Ƀing kơ thâo hluh huĭ pô Ơi Adai anŭn kơ nao kâo tơlơi đaŏ. Kơ tơlơi kâo tơlơi đaŏ anai ngă. Kơ lĕ hơ̆p kơ mơ̆, ŏng čăk ƀuh, ñu tŭk mơ̆ tơ kơ tơmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t ŏng ƀuh pơk sang arăng drŏng sa tơ kơ ŏng đaŏ rai mơ̆ čang mơ̆ tơlơi drŏng tơ kơ tơmâo ôh. Čang kơ rai kơ pô yơh, čang đaŏ Ơi Adai yơh. Tơlơi anŭn ta ƀuh tơm tiah đĭ, tơm thơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta đưm đă ră hlâo adih. Tơ Yuan trôn anai anai ngă lĕ. Ih đaŏ Ơi Adai ñu lĕ đaŏ Mi ñu lĕ. Ih đaŏ Ơi Adai ñu đaŏ Prang ñu lĕ. Trôn tơ mơ̆ đaŏ Mi Prang ta anai lĕ đaŏ Phi Rô, ñu đaŏ Đêga ñu. Pơ ta hlơi ta pô jing ayŏng adơi ƀôn sang. Ta jing ană Đêga. Ta jing mơnuih pô lŏn ala hơdip tơnăn mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai. Yuan klin, Yuan trôn nao ƀơi lŏn ala ta mơ̆ng anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu nao ñu phă pơrai čư̆ ih, phă pơrai ih, nŏk črŏk ih. Phă pơrai tlô hlô mơnơ̆ng ih, tăn areng ih, čư̆ čeng ih. Lĕ anăk tơm drah ih sĭ čar anai, sĭ čar adih. Ñu ngă. Hlơi nao pơrai anŭn, hlơi nao pơdjai anŭn, Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Anai abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ ngă kơnŏ Yuan, dŏ ngă asâo Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Dŏ pơm čôt pô anai, dŏ pơm čao pô adih. Yuan dưm brơi prăk lĕ anŭn pơhil tơdang ta, pơkĕ tơdang ta, pơnet tơdang ta. Ih ƀuh yơh, pơkrao tơdang ta, anai ƀă brơi Yuan klin adih. Yuan trŭn mơ̆ng mrâo, mrâo anai mơ̆ Yuan ƀu nao pô ôh kơ lŏn ala ta. Ƀu nao pô ôh kơ mơnuih ƀôn sang ta. Ƀu nao pô ôh kơ ta mơnuih pô lŏn ala ta. Ta dơ̆ng yơh mơ̆ Yuan brơi prăk mơ̆ tơl dua tơl anŭn. Ih ƀuh yơh. Ră lĕ krao amĭ ŏng krao mơ̆, krao ayŏng ŏng krao mơ̆, krao adơi ŏng krao mơ̆, krao met wa ŏng krao mơ̆, krao ƀôn sang ŏng krao mơ̆, ŏng brui rai brơi, brui brơi mơ̆. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan dŏ lŏn ala ta anai ngă, ñu mă lŏn ta ñu sĭ, sĭ kơ pô anai, sĭ kơ pô adih. Ñu mơ̆ng drŏng, sĭ kơ Trung Quốc, sĭ kơ Ấn Độ, sĭ lu čar kăk kŏn. Pô ta pô. Ngă mă asâo ñu, ñu brơi mă tuh mơ̆, nao mơ̆, nao gruh mơ̆. Ñu brơi mă dua tuh mơ̆, nao mơ̆, krao mơ̆. Ñu brơi mă tlâo pă pluh mơ̆, nao brui brơi yơh. Ƀu hmâo tơlơi soh lĕ, hmâo tơlơi soh mơ̆, pô anai, pô anŭn, pô adih. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lĕ čang kơ lĕ, ta đa lĕ lu, hơbô hơbăn đa ayŏng adơi ƀôn sang ta, ñu lĕ. Hơbĭn lĕ nao mơ̆ hmâo tơlơi rơngai, čang hmâo tơlơi mơak. Ta khăp tơdang ta, pap tơdang ta, djru tơdang ta, lăng tơdang ta. Ta čô lĕ, čô lĕ lĕ anai, čô lĕ lĕ, čô lĕ lĕ anŭn. Tơlơi anŭn anai thâo yơh. Anŭn arăng lĕ pơm kah anăm phe djoi, kah anăm phe phung. Anai arăng brơi tơlơi lĕ, tơlơi kơtang, tơlơi djŏp nong tar. Ta ngă tơdang ta, pơdjai tơdang ta, arăng ƀuh tơlơi anŭn yơh, arăng ƀu brơi. Tơlơi anŭn yơh, arăng ƀu pŏk. Ta hmâo khăp tơdang ta, djru tơdang ta, lăng tơdang ta, tơlơi anŭn arăng thâo brơi ta. Ta đaŏ Ơi Adai ăt mơsĕ mơ̆, ta hmâo lĕ tơlơi đaŏ mơ̆ arăng tơ̆ng. Yuan lĕ theo đạo. Cứ đạo, theo đạo, cứ theo kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Chính xác ih đaŏ Ơi Adai, mơ̆ng đưm đă đă hlâo, tui mơ̆ kơ mơ̆ng đưm adih. Mơ̆ đaŏ Ơi Adai, mơ̆ nao ƀuăn, ƀuăn anăp Ơi Adai anai ñu mơ̆ lĕ. Mơ̆ čang lĕ đa ayŏng adơi tơña anŭn. Anŭn, ŏng hrơi anŭn, ŏng đaŏ, ŏng čang kơ mô̆ hă, ŏng čang kơ mdrŏng hă. Anŭn arăng met wa kơ mơ̆ng đưm đă đă hlâo adih. Anai anai ngă, anai jak eo yơh tơlơi đaŏ, đaŏ lĕ anai kơ mơi brơi, đaŏ anŭn kơ mơi brơi. Hlơi lĕ, Yuan klin anai kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Jak. Tơlơi đaŏ jak anŭn, tơlơi đaŏ eo anŭn. Tơlơi đaŏ, đaŏ theo đạo anŭn, đaŏ theo anŭn. Thực tế ta lĕ đaŏ Ơi Adai ta thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ta pô mơnuih lŏn ala ta dih tơnăn lĕ. Ta đaŏ kơ Ơi Adai. Yua čar Mi, čar Prang kơ, yua čar Thái, čar Kampuchia, čar djŏp nong kam kăn yua. Arăng hmâo tơlơi đaŏ soh arăng. Yua arăng lĕ hmâo theo đạo. Đaŏ theo. Đaŏ đường này mới cho, đường kia mới cho. Đaŏ brơi kơ arăng ar. Tơhmâo, tơhmâo ñu lŏ. Tơhmâo kơ lĕ ƀôn lŏn ala arăng. Lŏn ala arăng hơdip hmâo tơlơi tơm dơ̆, tơm dơr, dêh kơnar. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng. Thâo arăng hmâo công an mơ̆ arăng. Hloh arăng hmâo công an, lu arăng hmâo công an. Tơdah arăng thâo khăp kơ ƀôn sang, thâo lăng anăk plơi pla. Thâo pơtô pơblang, anăk plơi pla lơmơ̆n lơpa, thâo pơyơr, thâo bơni, thâo brơi. Anai tơhmâo ngă công an, lĕ krao ƀôn sang, djai ƀôn sang. Kĕ ƀơ̆ng ƀôn sang. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai pơrai ƀôn sang, dŏ ƀôn sang ngă hmua mă mơ̆, ƀôn sang đĭ dêh thu mơ̆. Ƀôn sang lĕ yua ƀuh dua anai chống người thi hành công vụ. Hlơi lĕ, Yuan klin lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh ayŏng adơi plơi pla mơnuih ƀôn sang ta mơ̆ thâo yua pơpă yua Yuan. Ƀuh ană plơi pla ta hơbô hơbăn anăm yua thu Yuan ta thu Jrai ta. Mơ̆ kơnơ̆ng kơ Yuan pơm čôt đôč anai krao. Kơnơ̆ng kơ Yuan pơm čao đôč anai tlĕ. Kơnơ̆ng kơ Yuan ƀah prăk đôč, anai brơi brơi, anai phaih brơi kơ ñu hơi. Lĕ anŭn anai ngă, tơhmâo tơlơi soh, lĕ hmâo tơlơi soh ƀen, sat kơ čăm jing. Ƀing, ngă lu mơta yơh Yuan ngă. Anai ƀuh tơm brơi, tơm dih, ayŏng adơi pơtă rai. Anăk Jrai ƀe ta thâo răng, thâo đuaĭ wĕh. Đăm nao ôh bruă ƀơi Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai. Arăng lu dưm, lu drơi lăn. Arăng lĕ mă brơi dưm tơnai lĕ sĭ, pô anai sĭ, pô dih. Ih ƀuh Yuan hyu sĭ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mơ̆ng đưm đă ih mơ̆, mơ̆ hing mơ̆ anăk Jrai ƀe ta. Mơ̆ dŏ hơdip lŏn ala dih mơ̆ nao čar anai, mơ̆ nao čar dih, tơlơi sĭ čar anai, sĭ čar dih. Tơ mơ̆ rai Yuan trŭn anai kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ plač phĭ, mơ̆ pơdjai mơnuih, mơ̆ krư̆ mơnuih, mơ̆ sĭ mơnuih. Sĭ ƀơi răp sơut dih. Ƀơi anai ngă bruă pơdih pơ anai, pơ anŭn. Pơluč ayŏng adơi, pơluč anăk plơi pla, pơluč mơnuih ƀôn sang. Pơ anai mơ̆ kơ dŏ ƀơi čar Thái anai mơ̆ kơ ƀuh dŏ lŏn ala tơ mơ̆ dih mơ̆ thơ anai. Ngă sô lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mơdah, mơ̆ kơ mơthơ, mơ̆ kơ rơkâo kơ plơi pla ƀôn sang ta thâo krăn, thâo răng, thâo wĕ ĕp, khăp dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta. Tơlơi anai mơ̆ng abih Abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm dŏ čar ataih, wơ̆t čar jĕ, wơ̆t čar sem, wơ̆t lŏn tơngư dih ta thâo răng, thâo khăp, thâo lăng, ta tơ̆ng ta. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm dŏ, tơm tơlơi laĭ ƀu djơ̆ met wa ta bình luận tơ yŭ anŭn, laih anŭn nick kâo lĕ sa anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kơkuh bơni lu, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt.